Halo sobat peternak. Mesin pencacah rumput ini punya fitur yang cocok banget untuk usaha ternak kamu. Yuk, simak keunggulannya. Dengan 6 mata pisau tajam, mesin ini menghasilkan cacahan rumput halus yang sempurna untuk pakan ternak. Roll tarik otomatis membuat rumput masuk dengan mudah, lebih aman, dan tanpa repot. Lihat mesin ini bekerja dengan lancar. Rumput masuk, dicacah halus, dan keluar lewat output panjang. Mesin ini sangat membantu usaha ternak kamu. Tertarik? Hubungi nomor yang tertera di video untuk pemesanan.